Umukenyezi w'isezerano. Mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Nitwa Nizigimana Sandrine, ndi umurundikazi kandi nkaba ndi umwanditsi n'umukinyi w'amasinema. Duhejeje gutegura isinema yitwa Umukenyezi w'isezerano. Ni sinema ije itandukanye n'izindi sinema dusanzwe turaba canke dusanzwe twari tumaze kubona. Ni sinema tubatumiriye kuzoraba cane, muyikunde kandi abazoyibona bazoyisangize n'abandi. Iyo sinema muri iyo turavuga cane ingene umukenyezi iyo afise umutambukanyi wiwe arenga ibigo canke afise ingeso mbi zitandukanye, ingene ashobora kwitwara, kandi uko kuntu yitwaye akitwara neza urugamba akarunesha, nawe umutambukanyi wiwe bafise ingeso mbi muga wewe agashobora kugira ingeso zituma n'uwo mutambukanyi wiwe ashobora guhinduka, hanyuma ubuzima bukabandanya neza. Iyi sinema ndayibatuye, izobagirira akamaro abakenyezi benshi, ndetse inkumi, imisore, abagabo, muzoyirabe. Tuzoyishira kuri YouTube yitwa Wise Woman TV. Abataragenda gufyonda canke kugira s'abonner, bagende bafyonde kugira niyamara kuhashika mwese muzoyibone. Turabasavye muzodushigikire, muzodushigikire cyane, turabakunda. Yakinwe n'abantu benshi musanzwe muzi ngaha mu Burundi, basanzwe bakina cyane mu masinema, musanzwe mubona mu masinema aryoshe, bakina amasinema yubaka kandi amaze kubaka ingo nyinshi, abantu benshi nibo bayikinye, muzobibonera. Bavuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Turabatumiriye kuza kuraba iyo sinema Umukenyezi w'isezerano. Ndashaka nshimire vyimva mutima abantu bafashije kugira iyi sinema ishobore gukorwa. Icya mbere ndashimiye Imana, Imana mushobora byose yadufashije ikashiramo ivyumviro nkashobora kuyandika. Abandi shimira ni abantu banshigikiye mu gukina, aba acteur bamfashije. Ni ukuri jewe sinoronka icyo ndabaha, baritanze cyane, barakoze amajoro imirango. Ni ukuri je sinoronka icyo ndabaha, ni benshi cyane, no ku mazina sinoshobora kubavuga ngo ndabaheze, ariko biri ku mutima. Imana yo mw'ijuru gusa niyo izobampembera. Barafashije cyane kandi ndizera igikorwa bakoze ko kizofasha abantu benshi. Abandi bantu nshimiye ni imaison canke inzu yankoreye iyi sinema, JC Production, ndayishimiye nayo nyene cyane, yarankoreye ibintu bikomeye cyane, nta kintu nabura mu materiel yo gukoresha ndiko ndagira tournage, ibintu vyose narorohewe cyane, narorohewe cyane. Ndabashimiye nabo nyene barankoreye ibintu nukuri, kandi narabashimye, ni abantu beza bo gukorana, ni abantu beza bo gukorana. Ndashimiye n'abandi bose bamfashije, abampaye amazu dushobora gukoreramwo, ni benshi cyane, sinobashimira ndabaheze, ariko ndashimiye umuntu wese yagize icyo akoze muri iyi sinema Umukenyezi w'isezerano kugira ishobore gukorwa neza uko twavyifuza ku rugero nkuru. Turabashimiye mwese mwese, Imana yo mw'ijuru izobibahembere.